yang apa yo harapan kita di tahun baru ini. Kisah dudukan nang eta tah. Biniannya besar dari di bahu. Apa yang lah jar. Harapan ulun tuh cuma satu mah yang kita selalu bersama sampai akhir hayat. Stainya apalagi biniannya lalakian tuh katu cuma gombal. Hei lalakian wayah ini ya biniannya yang hari talinga lalakian wayah ini ya sayang lawan cinta tuh berhembur di ujung jalan. Tapi tidak semua laki-laki, hanya ada oknum-oknum tertentu lah. Sayang tuh berhamburan bibinian nih babaya anu kayak apa yang hanya kenal udah yang yong. Nah lalakian wah ini I love you bebuangan. I love you tuh bebuangan. Dikit-dikit I love you, dikit-dikit I love you my I love you forever. My love forever. Apa-apakah? Selalu always say love you. Apa-apakah? Bebuangan I love you. Nang wahine itu banyak lalaki nang wahine jangan terlalu percaya biniannya lan pandir lalaki nang itu. Artinya kalau inya memberikan janji-janji apalah janji jangan terlalu percaya. Laki-laki yang bertanggung jawab kepada Anda itu akan berani menghalalkan Anda. Secepatnya ia berani menghalalkan demi agar ia tidak bermaksiat kepada Allah, agar ia tidak melakukan dosa. Ia berani menghalalkan. Jalan-jalan ke Banjarbaru membeli kue namanya kue bolo. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Apa ikam? Ayo, orang wani datang ke penghulu. Ikam mau bertahun baru aralah parai. Ke penghulu dong, jangan bertahun baru ara. Oh, ada kisah malam tahun baru bermaksiat misalnya. Bermaksiatnya mau sampai artinya melakukan perbuatan nang kada-kada. Ada pesta-pesta apa misalnya yang sifatnya itu maksiat. Hati-hati, sekecil apapun maksiat di dalamnya ada kemurkaan Allah. Hati-hati. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. فقال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدنيا والأخرى. Halaman 5. Di antara fadilat baik sangka, satu, tidak akan kecewa. Telah dikatakan orang yang baik sangka itu tidak akan kecewa walaupun yang ia sangka itu salah. Nah ini fadilat pertama. Kenapa kita disuruh bersangka baik lawan orang? Di antara fadilatnya mun kita bersangka baik itu tidak akan membuat hati kita kecewa. Kada pacang maulah hati kita nih galau. Kada pacang maulah hati kita ini nyanyok mamau. Kada pacang. Karena kita mendahulukan sangka baik. Sekalipun misalnya yang kita sangkakan itu salah, tapi hasilnya tidak akan pernah membuat hati kita kecewa.
Nah, maka dari itu kita belajar agar senantiasa hati kita ini mendahulukan sangka baik lawan siapapun dalam keadaan apapun. Belajar kita sangka baik. Hikayat, cerita. Di suatu daerah ada sebuah tempat yang seperti kuburan. Penduduk daerah tersebut menziarahi dan bertawassul pada tempat itu. Allah pun mengabulkan hajat mereka berkat perantara perkara yang mereka yakini itu. Setelah itu, salah seorang ahli nur, maksudnya wali, datang kepada mereka dan mengatakan, sesungguhnya yang kalian ziarahi itu adalah kuburan bangkai keledai. Lalu mereka membongkar kuburan itu. Ternyata mereka mendapati seperti apa yang dikatakan wali itu. Tetapi berkat perantara baik sangka, mereka telah mendapatkan apa yang mereka harapkan, dan keyakinan itu telah memberikan manfaat pada mereka. Nah, ini di hikayat ini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa prasangka baik itu sangat penting. Orang kampung ini ada terdapat kuburan. Kuburan ini diyakini orang kuburan wali. Dikubahi orang, bekain kuning, jaka wadah kita atulah. Apalagi balam bikanya tinggi pulang misalnya. Masyhur di kampung ini kuburan wali. Ini kuburan nang bila bertawasul di situ lakas kabul hajat. Maka dasar bujuran. Bila orang bertawasul hingga kabul taros. Masyhur sudah di kuburan wali, bila bertawasul kabul. Ternyata datang orang nang kasyaf, orang wali lain datang ke tempat itu. Datang si wali ini. Lalu orang wali ini mengkasyaf isi kuburan yang dikaramatakan orang ini apa. Jadi jar si wali nang kasyaf tadi, kuburan yang selama ini buhan ikam ziarahi, kuburan yang selama ini buhan ikam tawasuli, itu adalah kuburan keledai. Keledai mati karamat. Jadi orang kampung ini kan percaya maili guru jurang kami sabaharian ziarahan di sini kabul taros timbul pian madahi ini kuburan keledai. Nah jar si wali tadi mun buhan ikam ada percaya tabuk buktikan mun ada percaya. Ternyata setelah ditabuk kuburan ini memang menunjukkan data-data bukti-bukti itu bangkai keledai, bukan manusia. Terbongkarlah akhirnya kuburan yang dikaramatkan tadi ternyata kuburan keledai. Nah, timbul pertanyaan, kenapa jar maka kabul padahal itu kuburan keledai? Kenapa maka kabul? Kuncinya cuma satu, dua lah kuncinya, dua dari cerita ini. Satu, mereka bersangka baik. Sangka baik mereka ini membuat Allah Ta'ala mengabulkan hajat mereka. Karena mereka mendahulukan sangka baik, padahal sangka baiknya itu salah. Isinya kan keledai, lain wali. Cuman buhan yang ini bersangka baik liwar. Dasar wali nanti yakini dalam situ. Lalu Allah Ta'ala kabulkan hajatnya sesuai dalam hadis qudsi. Jar Allah nabah, ana inda dhanni abdi bi, aku sesuai dengan sangkaan hambaku. Hambaku ini pang menyangka ngintu wali, yakin pulang buhannya kabul juga. Nah, dari cerita ini bisa kita paham bahwa pentingnya di dalam hati kita ini mendahulukan sangka baik. Satu, yang kedua, yakin yang kuat dalam hati itu di Anda. Babalikannya pelanggan, babalikannya. Biarpun kuburan itu pasti kuburan wali. Babalikannya nih. Biarpun kuburan itu pasti kuburan wali, tapi nang datang ini basangka jahat dan nang datang menziarah ini kada yakin, pasti kada kabul.
Padahal wali bujur tak? Wali bujur. Siapa nang kada meyakini makom Habib Basirih itu bujur? Pasti bujur. Yalah, karena data-data menyebutkan itu memang makom Habib Hamid Bahashim. Sahih kuburan sidin. Nyata orangnya jadi wali, tapi nang datang disangka jahat. Nang datang disangka jahat. Kada yakin aku kabul nenek. Ziarah sini kabul kakada kak, kabul kakada timbul dalam hati gitu kan. Nyata kada kabul. Padahal nanti ilangi orang wali. Beristilah artinya tulak ke makam wali siapa? Nah artinya menjanjiakan bilanya doa ikam kada kabul. Sambat aja aku nih ini. Tapi nang datang di dasar membawa hati sangka jahat. Nang datang ini membawa hati kada yakin, kada pacang kabul. Ada kalau dalam manakib Syekh Samantun apa jar? Biarpun berkhadam 100 tahun kepada orang wali, tapi inya kada yakin dan ma'iktirad menyalahkan lawan si wali itu tadi, maka diharamkan keberkahan itu didapat. Bahadam tuh nyata-nyatawan wali, tapi ngaran sangka jahat lawan wali. Napa ada? Akhirnya kada dapat napa-napa. Nah makanya sangka baik itu diandak di muka pada hulu. Di muka, sangka baik itu di muka banda. Sangka baik yakin, sangka baik dan yakin. Ini kuncinya bila pian hendak kabul ziarah kemanapun pian, ziarah kemanapun. Kita ini kan hobi ziarah, hobi ziarah. Tulak ke Jawa situ kita berziarahan. Lagi kita orang Banjar ini kan tujuh berziarahan. Bahkan di haulan mana aja banyak orang Banjar nah hadir. Haulan Gresik pasti banyak pian melihat muha orang Banjar. Haulan Tanggul banyak muha orang Banjar. Apalagi haul Bangil, samingguan Bangil tuh jadi Banjar. Mulai mana aja? Kau mulai mana aja? Mulai keluar sih kau. Apian mulai mana aja? Itu Banjar samingguan Bangil tuh. Haul Solo banyak muha-muha Banjar. Artinya orang Banjar ini paham benar mengambil berkat, tahu benar di mana kubur-kubur orang wali, tempat mustajab doa. Nah, bagus sudah ini, lanjutkan. Tapi ingat, yang paling dipasang pemulaan ketika kita hendak baelang kawadah orang wali, sangka baik dan yakin. Ini kuncinya. Kita hendak kabul doa kita, sangka baik dan yakin. Itu kunci yang paling utama. Di Banjar nih aja biar nama elangi wali-wali ada bakat tuntungan kebanyakan banyak benar tuh di Turbah Sungai Jingah tuh. Di Turbah Alawiyin, Turbah Sungai Jingah buan habaib banyak benar habaib besar-besar itu. Dohirnya aja kayak kada tapi masyhur, padahal mereka banyak yang mendapatkan pangkat yang tinggi di hadapan Allah. Banyak mereka mendapatkan pangkat tinggi di hadapan Allah. Di antara yang bermakom di Turbah itu ada namanya Al-Habib Alwi Al-Habsyi dari Hautoh. Beliau kawan si Dinjar waktu datang ke sini nih. Habib Alwi itu kalau di Barabai ada Habib Muhdor namanya, nah di Turbah Alawiyin. Mbah itu kalau di Kutai Tenggarong itu anang bekubah ketika lampu kuning, Pangeran Noto Igomo, namanya Al Habib Muhammad bin Yahya, Pangeran Noto Igomo. Nah itu kawan sidin jar, kawan sidin. Nah nang di Turbah Alawiyin Habib Alwi Al Habsyi. Nah insyaallah. Ada Hubabah Mastura binti Saleh bin Syekh Al-Habsyi waliyah, wali bibinya. Ada Habib Basiri, ada Habib Batilantang, ada Pangeran Suryan Syah, raja yang pertama memeluk Islam. Banyak wali-wali di Banjar ini masya Allah. Tinggal kitanya hakon kada mailangi.
hakon kada berziarah lawan sidin. Nah cuma ingatkan tadi modal pertama kita berziarah itu sangka baik dan yakin. Insya Allah doa apapun biar diijabahi oleh Allah. Nah itu penting benar tuh kayak itu. Nah sini tadi kan karena sangka baik dan yakin kuburan keledai ya kabul aja ditawasuli. Nah yakin panginya lalu kabul. Jadi guru ulun ada pepasan dan ulun gini, ya nur ikamlah jalan muntolak keterim maut. Terim itu kan ada pemakaman Zambal, Furet, Akedar, banyak lagi pemakaman yang lain. Di Zambal itu aja berapa puluh ribu wali. Wali kutubnya yang ada di Zambal 80 ikung. Tunang pangkatnya kutub 80. Mun wadah kita ngalih cari wali kutub tak. Seikung berdua mungkin ada, tapi di sana 80 wali kutub, ada satu komplek pemakaman di Zambal namanya. Ikam jar guru ulun nih memadahi, lamunnya tulak kejarim banyakin buat duit ya. Bahan apa aja ulun? Kesan belanja kan apakah? Jar sidin apa? Duit itu gasan ente belanjakan di sana, ente bagi-bagi di sana kepada penduduk-penduduk di situ. Yakin dengan perkataan Imam Haddad, seberapa banyak pun duit yang dihabiskan dibawa ke kota Tarim, Allah Ta'ala akan membalas berlipat-lipat duit itu balasannya. Jadi jangan takutan di sini habis duit di kota Tarim itu, jangan takutan. Belanjakan di sana. Bahkan ada makom wali di sana tuh nang Syekh siapa yalah Ba'isa anunya Ba'isa belakangnya tuh kada salah. Itu si Din tuh lagi hidup pernah berucap, bila aku mati aja sini hilangi kuburanku, siapa nang berdoa di makomku doanya kada kabul, padahal aku anak kampang. Artinya lebih anak kampang, anak zina. Bila nang berdoa di kuburanku ini kada kabul, padahal aku anak zina aja. Han wani orang wali berucap gitu. Nah kita mau behilang ke situ, ucap ya juga kayak itu kan. Syekh, pian Syekh Abu ucap nah. Bila dua ulun ini kada kabul, mana lebih kita? Artinya kalau sidin berucap nang kayak itu lokasi di mana tempat Allah memandang, sehingga sidin wani mengatakan gitu, kabul doa. Nah, apakah doa di situ? Bila sampai ke makom sidin tuh habis berdoa. Han, jaka minta bini itu langkah-langkah berdoa. Ya Allah minta bini nah artinya muhanya bunga, sugih, turunan orang mulia, akhlaknya baik, hapok, embah itu, hapok, saraba gandal, saraba kancang. Han, berdoa tuh nahap. Sekali berdoa di situlah minta bini 4. Sekali bulik runyuh urusannya bini 4. Han, artinya langsung wahai Syekh bujur Syekh pian kada anak kampang. Oh, karena doa ulun mustajab. Kayak gitu. Jarim ya jarim wahlaha ya jarim wahlaha ya jarim wahlaha. Mohon alakas doa kejarim jar rancaki mana wasuli imam pakih muqaddam. Jadi bahasanya orang ke kota Tarim itu undangan imam pakih muqaddam. Rancaki mana wasuli sidin tak rancaki membaca ya jarim wahlaha ya jarim wahlaha ya jarim wahlaha. Insyaallah lakas itu. Yang hendak umpat tabung duitnya tahun kaina berpikir pulang. Nah kayak itu nyaman tulakan. Daripada duit dibawa ke Amerika, baik dibawa ke Tarim. Ke Amerika namanya di jalan. Nontai anu guru aja, nontai presiden Amerika. Hungang. Jangan dibawa umroh, duit tuh dibawa ke Tarim. Aku guru aja nak berjalan ke Thailand. Maaf pak ke Thailand. Melihat bibinian nang bedada yang cawat-cawat tuh bang aja. Bener lapah kasih itu. Jangan duit dikumpulkan kesan berangkat umroh. Ada duit kumpulkan kesan apa namanya ke kota Tarim atau ziarah ke Mesir, ziarah ke Turki. Nah habis itu ziarah ke Palestina kalau aman.
Oh, mon wayah ini biar berziarah ke Palestina kalau kok bebulik belum ini. Awak kena bom di sana. Nah, pinanang bom Israel nyasar ngalih juga. Nah, jadi penting benar kita nih bersangka baik lawan yakin tadi. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, barang siapa yang ingin akhir hayatnya diakhiri oleh Allah dengan kebaikan atau husnul khatimah, maka hendaklah ia baik sangka kepada manusia. Nah, itu aja Imam Syafi'i. Siapa nang akhir hayatnya hendak husnul khatimah, lagi hidup pasang dalam hati sifat husnudzon, baik sangka. Belajar orang tuh baik sangka terus. Belajar. Bersangka baik tuh bang dah, bersangka baik. Insya Allah kada salah sangkaan baik kita. Kita bersangka baik itu insya Allah kada salah. Karena kita sudah mendahulukan perbuatan baik. Insya Allah barakat hidup rancak baik sangka, mati pun akhirnya baik juga. Mudahan kita husnul khatimah. Jalan-jalan untuk baik sangka. Al-Imam Ali Zainal Abidin radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Allah menyembunyikan 3 hal pada 3 hal lainnya. Ini jalan supaya bersangka baik. Allah menyembunyikan 3 di dalam 3. 1. Allah menyembunyikan ridhonya pada perbuatan taat. Allah menyembunyikan ridho di dalam perbuatan taat. Oleh karena itu, janganlah kalian meremehkan sedikit pun dari perbuatan taat kepada Allah. Barangkali keridhaan Allah ada pada perbuatan taat itu. Nah, ini satu pasang dalam hati kita. Setiap perbuatan baik apapun di dalamnya pasti ada Allah sembunyikan keridhoannya. Kita kada tahu di perbuatan baik mana nang Allah Ta'ala meridhoi kita. Ampun maaf, misal ada orang yang dicap orang ini ahli neraka, tulisannya orang ini ahli neraka, tapi tiba-tiba si orang yang divonis pacang masuk neraka ini melakukan perbuatan baik. Kada usah ganal perbuatan baiknya, inya menjauhkan paku di jalan. Pas ada melihat paku, ugahkannya, selamat orang lain. Andai paku itu kada diugahkan, mungkin ada orang nang kamirisan. Pas inya menjauhkan. Saat si hamba ini menjauhkan paku, itu kan perbuatan baik. Lalu Allah Ta'ala memandang dengan pandangan rahmatnya. Mulai hari ini insya Allah Ta'ala ikam ku pandang dengan pandangan rahmat, dan aku menurunkan ridhoku kepada engkau, memberikan ridhoku kepada engkau, serta aku haramkan diri ikam disentuh api neraka. Padahal orang ini aslinya pacang masuk neraka, tapi karena orang ini dapat rahmat Allah, dapat ridha Allah, akhirnya orang ini berubah. Berubah. Babaya mati, takajut-kajut inya, langsung masuk surga. Ya Allah, perasaan ulun ni ya Allah di dunia banyak begawi nang kada baik. Perasaan di dunia ulun kan benar ya Allah bilang hendak bahala samalaman menjebelai. Apalagi mau malam tahun baru nih ya Allah. Aku nampak ianya nang betanduk iblis, aku juga habang kepala betanduk iblis. Nang pak ianya artinya membawai kekawanan berniat bermaksiat di malam tahun baru, aku juga nampak ya Allah aku nih maka masuk surga, bingung nah. Lo ku salah pian? Kada aja Tuhan kada salah. Ikam tuh memang ahli maksiat dahulunya, tapi ada satu perbuatan ikam nama ulah aku ridho, sehingga dengan ridhoku ini kunyatakan api neraka itu padam, dapat keridhoannya. Nah makanya sekecil apapun perbuatan baik jangan diremehkan. Sekecil apapun perbuatan baik jangan dientengkan. Siapa tahu di balik itu kita dapat ridho Allah. Bah jaba apa pang behimat tulak ke majelis.
Ada juga dijamin pasti masuk surga. Siapa padahal dijamin masuk surga? Justru orang menggawi kebaikan ini, orang berharap Tuhan ridho lawaninya. Kayak itu. Jarnya aku nih sudah dosa banyak benar di lain. Nang ini barang mengurangi aku berbuat dosa. Rajin-rajin aku bila kada ke majelis sehari itu 10 berbuat dosa. Ini barakat aku ke majelis 5. Alhamdulillah, lumayan. Kan lumayan itu. Ada orang hanyaran tolak ke majelis. Orang ini mahir gawian mencuntan waloh. Pokoknya waloh orang bila mau berbuah kada lawas, habis susurnya di kabun. Lalu orang ini tolak ke majelis. Ujar guru, ayo kita sama-sama berubah dalam hidup ini. Sama-sama memperbaiki diri. Jadi jarsi maling tadi sadar ya aku guru enak dalam hati bilang bahalat sehari kabun orang habis dicuntani walohnya. Dah hendak lagi ya Allah ulun mencuntan dah hendak lagi. Tobat dah hendak lagi. Sekali bulik di majelis talewati kabun waloh. Si maling ini tadi ngarannya orang mahir mencuntan ya arwah nini bari. Barang cuntanan tuh bila tak masuk kaparut bahasa saro basaruan ya baundangan lagi cuntan ya kayak itu bahasa saro jarwah ini bahari. Lalu di padang kabun tadi singgah sekalinya menciar lior ngaran mahir nyuntan singgah mutik 2 biji mutik 2 biji bulek ke rumah membawa waloh 2 biji ini. Napa nyembine nyuntan pulangkah maka sudah betubat ulun mendengar bina iya Jepang mandoh menangis. Nah ngapang ini tubat sambal kah nyembine maka waloh orang dicuntan ano aja nyalake bayi ingat umanya bayi ingat 2 biji jeung ini jah nyembinin apa rarajin jinya laki aku belum betubat habis sama dengan kucuntane ini ngaran aku sudah betubat 2 biji aja 2 biji aja kan maleng ngaran mahir nyuntan li menciar li orang hendak mencuntan pulang. Nah bila pian ada melihat orang nang kayak gitu jangan dihina. Oh berarti orang ini sudah mulai berproses menjadi baik. Bahari sakabunan habis nang ini 2 biji nya mencuntan berarti ada peningkatan mengurangi kemaksiatan bertahap bang. Ada bibinian toh mahir kada bakar udong pian paksalah inya langsung memurung cadar. Ini orang nih mahir kada bakar udong langsung pian paksa wajib bercadar. Kira-kira tak puruk ke cadar kada mungkin. Masalah mah anda karudong di kepala aja nya minek apalagi batu kup muha. Jangan nampak hakatnya macam-macam nyuruh aku jadi ninja kah? Hanya kayak itu. Nah maka dari itu pian mamadahi orang-orang nah hajat insaf itu bertahap. Oh orang ini mahir kada bakar udong alhamdulillah mun inya mau bakar udong kayaknya hanya ditingkatkan begamat meningkatkan ini meningkatkan itu begamat kayak itu caranya. Jangan berpaksaan ini orang hanya betubat dipaksa aja udah pian bila kada kayak ini sok neraka umai ano bunyi nang memaksa benar kasihan sidin kasihan. Nah jadi di dalam perbuatan taat itu Allah menyembunyikan keridhoannya. Maka rajin-rajinlah kita berbuat taat. Siapa tahu di dalam perbuatan yang kita gawi itu tadi membuat Allah Ta'ala ridho. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaan pada perbuatan maksiat. Maka dari itu jangan kalian meremehkan sekecil apapun dari perbuatan maksiat. Jangan coba-coba melakukan perbuatan maksiat. Sekecil apapun perbuatan maksiat, siapa tahu di dalamnya Allah murka. Rame misalnya, bertahun baru jual lawan ayam. Lawan ayam artinya nih kada nikah lah, maksudnya kada nikah. Kada kisah dudukan lawan ayam bedungkung kayak ini nah dungkung sambil mengikuti lintoh yang apa yuk harapan kita di tahun baru ini kisah dudukan nang
biniannya bersandar di bahu gitu. Apa yang lah harapan ulun tuh cuma satu yang kita selalu bersama sampai akhir hayat. Dustainya apalagi biniannya lalakian tuh kata cuma gombal. Hei lalakian wayah ini ya biniannya dengerin telinga. Lalakian wayah ini ya sayang lawan cinta tuh berhembur di ujung jalan. Tapi tidak semua laki-laki, hanya ada oknum-oknum tertentu lah. Sayang tuh berhamburan. Bibinian nih bebaya anu kayak apa yang hanya kenal udah yang yong. Nah lalakian wayah ini I love you bebuangan. I love you tuh bebuangan. Dikit-dikit I love you, dikit-dikit I love you, I love you my I love you forever, my love forever. Apa-apa selalu always say love you. Apa-apa bebuangan I love you. Nang wahine tuh banyak lalaki nang wahine jangan terlalu percaya biniannya lan pandir lalaki nang kayak itu. Artinya kalau inya memberikan janji-janji apalah janji jangan terlalu percaya. Laki-laki yang bertanggung jawab kepada Anda itu akan berani menghalalkan Anda. Secepatnya ia berani menghalalkan demi agar ia tidak bermaksiat kepada Allah, agar ia tidak melakukan dosa. Ia berani menghalalkan. Jalan-jalan ke Banjarbaru membeli kue namanya kue bolo. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Apa ikam? Ayo, orang wani datang ke penghulu. Ikam mau bertahun baru aralah parai. Ke penghulu dong, jangan bertahun baru ara. Oh, ada kisah malam tahun baru bermaksiat misalnya. Bermaksiatnya, mau sampai artinya melakukan perbuatan yang kada-kada. Ada pesta-pesta apa misalnya yang sifatnya itu maksiat. Hati-hati, sekecil apapun maksiat di dalamnya ada kemurkaan Allah. Hati-hati. Kasihan nek langit karena timbaki malam 1 Januari. Langit karena tembak. Langit membalas, esoknya tsunami. Ya Allah, sekecil apapun perbuatan maksiat jauhi, hindari, jangan sampai kita melakukannya. Kalaupun terjatuh, lah kasih tobat, lah kasih istighfar. Tapi istighfar ini bisa kada bermanfaat lah bila nyapian ada melakukan hal-hal seperti orang ini rajin beristighfar, tapi ada beisi binian simpanan. Nah itu istighfarnya kada diterima. Mesti sehari jurang berapa istighfar 1000 ya. Astagfirullah. Tapi ada bisi bini simpanan, binian simpanan, bukan bini. Ngatakan, bukan bini, binian simpanan. Arti binian simpanan ini wawayahaninya Anda datanginya. Dia ongkos sih, transfer duit. Karena guringinya, dinikahinya kada. Binian simpanan. Biniannya hakon juga. Yang penting duitnya aja biniannya. Yang simpanan. Selama simpanan itu masih ada, biar beribu-ribu istighfar pian baca, istighfarnya ditolak. Kada diterima. Astagfirullah, ya Allah, ulun minta ampun. Tuh simpanan kada diselesaikan. Itu ngarannya mau hulut, mau ulu-ulu orang Banjar. Mau ulu-ulu, ulun minta ampun, astagfirullah, minta ampun. Binian maka disimpan. Nah, apakah ada mau ulu-ulu? Mau ulu-ulu nah itu. Nah, mun besimpanan nang halal kada bapak. Kada wani artinya lawan bini nomor pertama disimpaninya, bininya nomor 2. Kada apa-apa. Karena orang halal. Ada apa nginto tuh lain binian simpanan, itu bini simpanan. Kada apa-apa nginto demi menjaga supaya lan bini pertama kada takalahe, simpani inya. Nah itu orang pintar. Nah. Itu harus dibedakan bibiniannya. Ada bibinian ini namuntong kada belampu, ada namuntong kada batata.
Baya tadangar laki artinya bebini anom dipadakan laki salingkuh bungul salingkuh tuh untungnya kada nikah amunnya orang nikah tuh lain salingkuh halal kalau sudah halal napa lanjutkan jebinian sarik sarenya ayang ulun gin nonton sarik ini dim tetap munnya halal tuh binian beberkat aja nggak apa-apa bebaya sidin mate timbul datangan mencari warisan jurang ikam siapa aku aja bininya aja datang pulang seikong aku bininya aja datang pulang seikong aku bininya aja datangan seikong bawa anak betujuh seikong berlima seikong bertiga 5 walas anaknya bininya bertiga nya menyimpan lawan bini tuh betujuh 22 anak ayo pahumaannya sebuah aja nama dibagi sekilan seorang pahumaan ya Allah dasar orang pambinian yuk kayak apa dasar nang turunannya pambinian misalnya dasar pambini ada nabi binian tuh turunan palaki dasar palaki benar dasar artinya mulai nininya datunya palakian nih mbah no sarak nih balaki pulang nah sarak balaki pulang ada pulang anak cucunya nama orang sarak balaki ada jual lalakian nah dasar pambinian dasar mulai abah kayaknya pambinian pambini benar di mana dia besitu apa bini rezekinya yalah jangan di apa-apa dasar muha pambinian rezekinya apa gerang jangan bihiri turut wane menurut berani mate karena bini pertama bisi prinsip kayak itu bang berani kawin lading main wah itu ya Allah nah jadi maksiat itu dijauhi karena dari maksiat itu bisa ada kemurkaan Allah. Nah yang ketiga berhubungan dengan pembahasan kita Allah menyembunyikan kewalian seseorang pada makhluknya maka janganlah kalian meremehkan seorang pun dari hamba Allah mungkin saja yang diremehkan itu adalah waliullah. Di antara sekian banyak manusia dari ujung barat sampai ujung timur, utara sampai selatan, dimanapun belahan bumi berada, Allah menyembunyikan wali-walinya. Allah menyembunyikan wali-walinya. Pian lamun tulak ka Makkah dahan ke Makkah Madinah beratan pian lamunnya tulak ke Makkah melihat balang manusia tuh macam-macam ada orang kulitnya putih benar mampilak putih kalas ada nang putih berasi ada nang kuning langsat ada nang sawo matang ada nang hirang biasa ada nang hirang setengah biasa ada nang hirang latat lutong ada gigi warna mampilak bau awak macam-macam. Coba pian belajar melihat manusia-manusia yang ada tuh. Jangan diiktirad, jangan disambati, jangan disangka jahat. Kalau kok nang pian sangka jahat itu wali. Loh ya tata-tata yang sembahyang orang Afrika. Sembahyang orang Afrika di tata-tata. Allahu Akbar. Orang Afrika ganal. Nya mengangkat katiak tertinggi pada seorang. Maka katiaknya berbau. Allahu Akbar. Nah, seorang dihijab misalnya. Ngolpet orang dihigan jangan gin kayak itu jaga hati kalau kok nanti higani wali apa kabar busiah nanti higani wali orangnya di hadapan Allah dapat pangkat wali pasti sambati wali nah makanya belajar sangka baik lawan manusia kalau kok orang yang kita sangka jahati itu wali kalau kok orang yang kita jahati orang yang kita iktirad orang yang kita sambati itu orangnya wali di hadapan Allah mangatulahani jadinya nah makanya tuh kita sangka baik lawan bubuhan sidin tuh sangka baik apalagi pian baelang kawadah wali majzub itu penting benar sangka baik di mukaan bila pian kada basangka baik kenapa pian ma'iktirad lan wali majzub ni ma'iktirad kenapa pian ma'iktirad zaman dulu Habib Syekh bin Ahmad Bapakih dengan ading sidin Habib Muhammad bin Ahmad Bapakih nang di Buto Putih Buto Putih Surabaya berdua ading ini
berjalanan ke rumah orang wali besar zaman itu, namanya Habib Abu Bakar bin Yahya. Habib Abu Bakar bin Yahya ini kuburannya ada di Ketapang Kecil. Kalau Habib Nion bak dalam, Sidin di depan. Habib Nion tuh makamnya di dalam, masuk ke dalam. Kalau Abu Bakar bin Yahya tuh di muka. Pian cari jadi muka tuh ada Abu Bakar bin Yahya. Habib Abu Bakar bin Yahya ini termasuk salah satu paguruan Habib Abu Bakar Gresik. Habib Bakar Gresik. Jadi saat itu tak kumpulan wali-wali nang zaman itu tuh tak kumpulan. Habib Abu Bakar bin Yahya selaku tutuhannya wali pada waktu itu datang waktu sembahyang berjamaah. Sekalinya Habib Abu Bakar bin Yahya ini kada hendak sembahyang, duduk Sidin. Jadi Habib Muhammad Bapakeh nih menggamit kakak Sidin, Habib Syekh Bapakeh. Kak, bang, kayak itulah orang wali. Maka jar tutuhannya wali, orang sembahyangan berjamaah ada 4 wali apa? Modelnya tak adingnya Habib Syekh Bapakeh ini model kayak nama etirat. Maka jar kakaknya Habib Syekh Bapakeh mau cabe, deng, jangan ikam tadahulu sangka jahat. Habib Abu Bakar bin Yahya ini orangnya kada kawan ditebak. Mungkin nang kada sembahyang ini seikong di belakang nih aja. Coba pang ikam cek sekeliling ini kalau ku ada orangnya sembahyang. Nah, nang seikong ini mangite duduk kayak itu. Santai, minum kopi Sidin. Orang sembahyangan Sidin enggak ada. Sekalinya dicek sekelilingan kalau ku ada. Jar Habib Syekh, aku curiga nah, jangan-jangan di atas kepala kita. Ali batu nggak ke atas ada Habib Abu Bakar bin Yahyanya mencungkung sembahyang di palapon. Nang di bawah nih mangitek, di atas nang sembahyang. Nah makanya jangan bersangka jahat. Di Mangkatib tuh ada wali majzub namanya Habib Salim bin Mahrus Bahashim. Habib Salim Mangkatib orang Nyambat. Tuh karomat Habib Salim tuh diantaranya Sidin tuh kawa mangkasyap Guru Danau. Guru Danau tuh bahari ngaran Sidin lain asmune lain mun kada salah Zarkashi ngaran Guru Danau. Lalu dikasyap Habib Salim. Jar Habib Salim ini jar mun hendak jadi orang alim ganti ngarannya jadi asmune. Diganti langsung diganti asmuni di tasmiyahi Sidin. Kenyataan berbicara, fakta yang berbicara Guru Danau dikenal sebagai orang alim. Sebelumnya tuh dikasyaf Habib Salim Mangkatib. Nah, Habib Salim Mangkatib ini hari raya Idul Adha orang berkorban. Sadang ya Sidin. Hari raya ini kebulujuran hari Jumat. Sadang ka masjidan Sidin. Sidinnya kan ka masjid. Sidinnya boleh. Ini jangan dituruti lah. Ini wali nama makanya ini. Nang wala jangan lompatan. Sidinnya boleh ke rumah. Kada kawa di etirat ya, kada kawa di apa-apa. Nyuruh orang wara ka masjidan, Sidin kada ka masjid. Sakalinya apa? Nang sangkaan seorang nang kada baik ini kemudian dijawab setelah musim haji. Setelah musim haji, kenapa? Kelihatan setelah musim haji ternyata apa? Ada orang datang dari Makkah, kemudian orang datang dari Makkah ini datang ke Mangkatib. Mana aja rumah Habib Salim ya? Jurang apa? Aku di Makkah aja Jumat tanggal saano tadi ada tamuan wan Habib Salim. Sidin sembahyang di Makkah. Nih, bujur ya, orang kada sembahyang di Mangkatib, tapi sembahyang di Makkah. Aku kayak itu juga gitu aja. Bila hari Jumat hari Soko diam dalam kalambu aja bungol. Dasar guring wara. Ada orang wali itu dasar kayak itu bukti nam berbicara tapi ya. Nah, hadapan orang wali majzub nang kayak itu tuh sangka baik nomor 1 tapi yang di muka diandak kada kawa, hendak bersangka jahat. Habib Salim tuh orangnya katujuna Sidin bisa bawa bakul liling pasar. Entah duit. Bisa gitu. Orang-orang yang melihat hati kada bersih pasti menyembati Habib nang apa kayak itu.
Habib nggak pakai itu, babi bintana nggak itu orang hati kada bersih. Tapi kalau orang tahu dengan pangkat sidin, memang kayak itu kelakuannya. Alhamdulillah. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Kayak itu ada orang wahin ditukupi. Jangan wahin. Habis samitir ke hadapan. Hibak lawan virus corona. Jadi sidin ini di pasar Kalanis, bisa di pasar Kalanis. Kalau dari kami itu dari Wadah kami di Kalua itu ke Kalanis itu sekitar 50 kiloan. Dari Wadah kami masuk ke Jalan Hauling, Jalan Batubara, kilometer 43 ada jembatan layang, terus pian ke kilometer 0. Nyubarang pulang bespes, hanya sampai ke Mangkatip atau sampai ke Kalanis lah. Jadi sidin ini di pasar Kalanis nah ini bisa minta. Nang ajaibnya bila mulai rumah tuh kita berniat aku nang kena bila tatamu Abah Habib aku hendak beri duit aku bila tatamu Habib kena di pasar Kalanis aku hendak beri duit 100.000 berniat kita mulai rumah nang itu sampai ke pasar tapak sidin berdulu oi presiden mana duit kok 100.000 ambil sidin berdulu kan itu orangnya Habib Salim sampai duitku mana aja sidin 100.000 padahal kita kada bapadah hendak beri sidin kita kada bapadah tapi sidin tahu isi hati kita 100.000 duitku sidin sini nah ungkai ya nah Beb doakan Beb lah kabul aja kabul tuh Habib Salim tabian unik orangnya unik jazab nah tak Habib Mahrus bin Salim Habib Salim bin Mahrus Bahashim Inta. Pernah ya ulun dapat karomat sidin tuh kisahnya kayak ini nah. Sesama Bahashim, ulun kada ingat seikongnya lah. Sesama Bahashim. Jadi Habib Salim nih Habib nang seikongnya ini menjamur bani. Mbah musim katam menjamur bani. Sama pada Bahashim menjamur bani. Jadi hari itu mendung. Padahal memang hari ini apa ngarannya lawas kada hujan kayak itu nah. Habib Salim nih mau ucapi hujan ya Habib Salim. Habib nasi kamu jamur bani mencari hual benar modelnya nih. Hujan ya Habib Salim hujan jar Habib nasi kong tadi kada jar. Maka itu bahualan nih. Ya Habib Salim hujan jar nasi kong kada. Ternyata apa? Allah berikan kedua-duanya. Di mana Habib Salim mau capai hujan, dasar hujan sing darasan. Mana yuto hujannya sing labatan. Daras hujannya. Nih, ya Habib Salim hujan lo kok. Nih, ya Habib Saikong kada lo kok. Di pintangan nang benih bejamur ampun sidin tuh kada hujan. Sisanya hujan beradaan. Han sama pada Bahashim raminya leh. Orang kayak itu orang wali. Orang wali bagagayaan tuh karamat rami benar. Dan kita bagayaan sandal kawan dibuang. Ada pemodal lalu. Nah itu tak. Jadi hadapan orang wali-wali majazub ini sangka baik di nomor satu kan. Jadi kesimpulannya pelajaran kita hari ini, ayo kita belajar mendidik hati kita supaya bersangka baik. Nah mudahan kawas sangka baik sabarataan. Laki itu bibinnya tak lambat datang sangka baik aja loko inya dasar macet di jalan atau loko inya gawian lembur nih kada sangka jahat taruh jangan-jangan guring wadah si Inor jar itu sangka jahat pak jangan nang kayak itu usia bujuran pian ngaliham. Nah makanya bersangka baik saja. Nah hingga situ gitu loh. Mudahan manfaat kawama amalakan. Mudahan kita panjang umur sehat afiat. Cari duit kada lapah. Mudahan berberkat. Selamat dunia, selamat akhirat. Ala hadihin niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.